5. maydan 6. mayga ötər keçəsi dəmiz. Saat 3-dən 50 minit səhər, tong səhər. Başlanğan sümələk hər gecə davam etdiriləyəbdi. Qoyulub qaldı mı bu? Nəhayət qarmı? Sümələk qoyulub qaldı mı? Ay, yaxşı. Yaxınlaşıb, qışqılıb. Saat 4-ə yaxınlaşıb qaldı. Fərin aka, o uçaqlarda ham qımırlatıb durubsunmu? Otlar yanıb versin. Hə, uçaqlarını qımırlatıb durmasak nə yaptı? Qalada edib qaldı. Hə, xuda qalısa az günə qaldı. Pişədi. Az günə qaldı. Toronto şəhərindəmiz Kanada'da. Aziz tamaşabinlər, mənə Kanada'nın Ontario provinsiyası Toronto şəhərində Özbekistanlılar tərəfindən təyyarlanğan sümələk haqqındakı iki qismli videolavhanı tamaşa qıldınız. Sümələkə təyyarlıq işləri 1 may günü başlandı. Ana şu günü buğday satıb alınıb, onu ko'kartirish uchun qo'yildi va nihoyat 5 may kuni shanba kuni kunduzidan boshlab mana shu sumalak pishirish uchun Toronto shahrida joylashgan Turk Nil akademiyasi maktabiga bordik. Biz ham soat 2:30 dan boshlab ana shu maktabda edik va sahar soat 4:30 gacha ana shu yerda xizmatda bo'ldik. Sumalak pishirish ishlari soat 5:00 da boshlandi. Qozonga ana shu paytda sumalak masalliqlari solindi va sumalaklar ikkita qozonda tayyorlanib, ertasi kuni ertalab soat 7:30 da üstü yopildi va oradan bir qancha vaqt o'tgandan keyin tayyorlandi. Ya'ni pishirish jarayoni hammasi bo'lib 15 soatga yaqin vaqt oldi. Ana shu soatlar mobaynida mana shu Torontoda yashovchi 40 dan ortiq o'zbekistonlik kishilar, ayollar, bolalar, yosh o'qarilar ana shu sumalak tayyorlanayotgan joyga kelib, o'zlaricha bajonidil xizmat qilib ketishdi. Biz ham ana shu joyda xizmatda bo'ldik, agar ko'rgan bo'lsangiz. Mana sumalak tashkilotchilari qilgan xizmatlarimiz evaziga bizga ham sumalakni tatib ko'rish uchun mana kichkina bo'lsa ham idishchada chiqardilar. Endi bu yil biz ham og'zimiz tegib qolsin. Shuning uchun mana qushimiz bilan birga hozir sumalakni yalaymiz. Mana sen ne diye? Sen ne diye Özbekistan diye bolasın? Yoktu mu? Hey yaşa. Kengil'de gün, ben şimdi sumalak pişiradigan günler geçe, hammamızı esalaman, sağ salamat yetkisinde Allah'tan talep kalanız. Etibarınız için rahmet.